kaya katamong panalangin, ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. John Patrick Moleda, amanok nangan Manibaog, Pasig, Porac, Pampanga, at Miss Rasmin Joy Bautista, manok nangan Manibaog, Paralaya, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king April 11, 2026, ang maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaog, Porac. Mr. Alan Cayetano Jr., amanok nangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, at Miss Sherlyn Agustin, manok nangan Calzadang Bayo, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king March 28, 2026, ang maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaog, Porac. Mr. Edward Justin Vito, amanok nangan Manibaog, Paralaya, Porac, Pampanga, at Miss Cristela Joy Natividad, manok nangan Santo Domingo, Nueva Ecija. Makatakdang kasal king April 25, 2026, ang maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaog, Porac. Mr. Rainier Sampang, amanok nangan Calzadang Bayo, Porac, Pampanga, at Miss Diane Pamintuan, manok nangan Pandakaki, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king March 7, 2026, ang maganap Santa Catalina de Alexandria Parish, Porac, Pampanga. Mr. Vladimir Ramos, amanok nangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, at Miss Milker Gutierrez, manok nangan Santa Cruz, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king April 11, 2026, ang maganap Santa Ana Parish, Santa Ana, Pampanga. Mr. Giancarlo Navarro, amanok nangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, at Miss Marinela Cruz, manok nangan Angeles City. Makatakdang kasal king April 8, 2026, ang maganap Sacred Heart Parish, Elabastagan, City of San Fernando. Nung ninuman po kaya katamo ingating balong nanumang bage o pamikatagon, ang manyaring maging sumbagal king karingkakasal daring mesang bitla, sukat tamo pong agad ipabalo king pura paroko o king opisina ning parokya. Idaon tayo po imisang iti para king kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Dan Concepcion, Mr. and Mrs. Estelito Baluyot Jr. and family, Mr. and Mrs. Jensen Evaristo and family, Mr. and Mrs. Alvin Miklat and family, Rolando and Carolina Santos, Pedro Martinez and family, Mr. and Mrs. Noel Careso, Mrs. Merlita Aladin, Gregorio Santos Jr. Para king special intentions dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Grace Santa Ana. Para king birthday dari Zenaida Santos, Mercy de la Cruz, Corazon Dairit. Para king quick recovery dari Rita Bundalian, Virgilio Briones. Para king complete healing ng Elena Cortez. Para king death anniversary dari Magdalena Marquez, Maria Lourdes Canlas. Para king 40 days ng Iluminada Miranda. Pakipangaditala naman po ding kaladwa dari Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emilio Tuanyo, Among Teodulfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Sr., Edwin, Josephine, Joselito, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Santiago, Rodolfo, John Neil,
James Linoy, Elizabeth Isabel, Gloria, Amparo, Vicente, Simeona, Albino, Soledad, Constancia, Eduardo, Rosenda, Domiciano, Cecilia, Henner, Gloria, Quirino, Benita, Lourdes, Tomas, Ludivina, Remedios, Abelardo, Orlando, Joven, Primitiva, Gloria, Teddy, Rosita, Rodolfo, Lorenzo, Felix, Jesus, Marcon, Emiliana, Rick, Hermenegildo, Juana, Sister La Purisima, Celestino, Liwayway, Crisantos Sr., Christine, Joel, Francisco, Juan, Dolores, Faustino, Joaquin, Bienvenido, Leoncio, Benita, Josefina, Caridad, Gregorio Sr., Faustina, Lino, Maria, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Juanita, Segundina, Javier, at Ding Maldang Kaladwa, Kimpurgatorio. Thank you.
Lagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Jesucristo, ing gugot ng Diyos, at ing sala ng banal na Espiritu, manatiliya kaya kayo nga. At kaya ka antimurin. Pakamalan kong kapatid, abiyabiyat ang magmasusi, kaniting banal na Eukaristiya, kaniting kanam ng Domingo, ning karaniwan a panahon. Panagkat ning Gino, nung naning kikatang amano, lawantaya, nano'y Espiritu na desensya na niti, bantunay tanga intindyan ning pamanupad, king batas. Batangan pong maging karapat dapat sa siyan talapa, at panyawat talang kapatawaran ding kikatang kasalanan. Ikaw mituburan, ban pakayapan mula ring palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang tinatang bamulang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang maminatan wananing ipa, bana kaming patawaran, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo at king pangapatawad na ring kasalanan tamo'y dala na katangan sana, king biela nangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, kaburian mo ing manatili ka karing pusong malinis sampon tapat. Pagkalong mo kaya kami ing grasya mo, banking pamibiyemi, maging karapat dapat kaming maging pakasautan mo. Itingan po aduan mi kaya ka o Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo, ng anak mo, ang mabibiyang po ang magari kambe mo king kametunganing banal na Espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasanibad, king libro ng sira. Nung burian mo, ato paran mula ring kautosan. At so, king kagiwan mo, ing maging tapat ka, king kaburiana. Binili na ingapi ang pondanong kingarapan mo. Tagkilan me kareti, itang buri mong tagkilan. Kingarapaning tao, at so imbie, ampon ing kamatayan. Isa naman kareti ing pilina ning tao, kaya may pagkalam. Uling tutong maliparan ing kabyas na ning Ginoo, akakit na ing sabla at mayupaya yang tuto. Makadangat ya mata karingatin takot kaya, ing balang dapat ning tao papansingana, kapilan man na inutos ing magpakarokya ing ninuman. Ing ninuman dinginan pa'y tulot gawang kasalanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Nuan laretang mabibye alang pangatatsa, detang tutuntun king batas ning Ginoo. Nuan naretang mabibye alang pangatatsa, detang tutuntun king batas ning Ginoo. Nuan laretang mabibye alang pangatatsa, detang tutuntun king batas ning Ginoo. Nuan laretang tutupad king kayang kaburian, detang magdulap kayo king kabilugandang puso. Nuan naretang mabibye alang pangatatsa, detang tutuntun king batas ning Ginoo. Binye mo rin kekang kautusan, ban matupad lang mit mong kaingatan. Maging matatagla ding takbang ko, bako lang apamintuan, ding kekang tuntunan. Nuan naretang mabibye alang pangatatsa, detang tutuntun king batas ning Ginoo. Panuanan me ining alipan mo, at nye kong tune, at mamintu king kekang amano. Ibuklat mula ring mata ko, bako lang atangalan, ding makapagmulala ng turo, ning kekang batas. Nuan naretang mabibye alang pangatatsa, detang tutuntun king batas ning Ginoo. Ipakilala me kako, o Ginoo, ingdala na tuturo, king kekang kautusan, at ako igalang ke ang gaking wakas. Isane mo kong tutupad, king kekang batas, bakong tupad kaniti, king kabilugan kong puso. Nuan naretang mabibye alang pangatatsa, detang tutuntun king batas ning Ginoo. Pamamasang ibot, king mumuna ng sulat San Pablo, king kapulungan karin Korinto. Para karetang ating sapat, aketuan king bie, espiritual, at tinakeman yayampang akabyasnan. Dapot, aliwapin ng kabyasnan, abubungan ng panawuntang. Ni alina ing kabyasnan, daring mayupaya ketiking yato, king kasalukuyan. Apawan ng malapit mirinan kawakasan. Ing kabyasnan na manuan ko, yapin ing kabyasnan ng Diyos. Misteryoso at malihim, karing tao. Dapot bayo ya pamela lang ing yato, telagana na ng Diyos para king ikaligaya tamo. Metong man karing mayupaya kitiking yato king kasalukuyan, alang may katalastas kaniting kabyasnan. Uling nung atalastas da, ere sana pinako king krus, ing Ginoo ning ligaya. Iti ing kabyasnan aamanwaning kasulatan. Detang bagay-bagay, e napaikit ning mata, ni e napadimdam ning balugbog, ni e napaabot inisip ning tao, ila kabut ding sasadya ning Diyos, para karetang malugod kayo. Detipin, ilarin, lintad na kikatamo ng Diyos, king kapamilatan ng Espiritu. Ing Espiritu, asa sulugsugana, ing sabla-sabla. Ang gana ing peka masidwan ng parasan ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Ipa, ginuning badwat labwat, pasalamatan dako. Uling litat mo karing musmus sa isip, ing linihim mo, karing mga biyasa ang pangmetre na ka.
ing ginumanatili kay kayo, at kaya ka antimurin. pamamasang iba't king maya pabalita at pang kang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. I Jesus nga nakaringalagad na, ulig sasabihan ko kay kayo, nung ing pamanupad yu king kaburianing Dios, kalupan niya mo ning pamanupad daring eskriba at pariseo, kayo bitasang bilog, king kayarianing banwa. Apag-aralan nyo na nung makananong biyutos king pipumpunan tao, kamakamate, ing di numang makimate, mikapakibatan niya harapan ng piyukuman. Dapat ngeni, ako sasabihan ko kay kayo. Ninuman ing bimwa king kapatad na, mikapakibatan niya king harapan ng piyukuman. Apag-aralan nyo na nung makananong kanitang minuna, mituro, karing pipumpunan tao. Makipangalugod. Dapat ako ngeni sasabihan ko kay kayo, ninuman ing lumawe ay ating pamangaibugan, king meto nga babae, mikakasala na ing pamakipangalugod, king babaeng ita, king puso na. Apag-aralan nyo na naman nung makananong kanitang minuna, mituro ka ring pipumpunan tao. Kalalabag king sumpa mo. Nuneto paran mula ring sumpang pengako mo king Ginoo. Dapat ako ngayon sasabihan ko kaya kayo, kayo susumpang bitasahan. Maging king banwa, makagyun ang sabihan nyo, nung at ali, nung ali. Nanumaning labis pa kanita, manibatana, king Marok. Pakamalan kong kapatid, ing mayap ng balita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayapayapak po kay Kongan. Ate po kanong miyasawa, walang ba't nung miyabe? May golden anniversary na lapin Anyapin na yung anak da, kanya-kanya na la namang biye, kanya-kanya nung familia, kanya-kanya nung bale. King matuang bale, ilan ang kadwa, imitagad, matuang babae, po matuang lalaki. Isa na yabak po ka, no? Tsaka baboy yung babae, may biblas siya. Tsaka kayong lalaming lalaki, kakapeya, nepo. Kinulay din ng lalaki. Darling! Ngana. Nganing kayang babo. Mamalengki ka. Aliko, ngana ning matuang babae. Munta ko palengki, ngana. Ngana. Bala ko mamalengki ka pa sa liksa suman, ngana. Sinabi ko ng aliko munta ko palengki sa lida kang suman, ngana. O sige, mimingat ka nga ng lalaki. Kuta, ikay tindila. Sigurado kayo. Bikay tindila. Uy, bikay tindila. Betong nasasabihan. Lumano yan, yung babae. Kung tayo palengki. Pero aliwala sasabihan kay metong at metong, nepo. Nung lawen me, aliway tang amano na, aliway kamanuan na. Po pala pareho ito. Ing amano, ampo, ing amanuan, nepo. Ing sinasabi, dun sa ibig, sabihin. Maliwahayang aliwa. At hining panagkat na ning hapong Ginoo kay katamo. Aliwa mo kano itang amano. Noon nano'y amanuana. Nining amano nga iti. Lakwas na kayong batas, nepo. Mo kabudita tutukyan may batas as it is. Kitang amano na. Pero nano yung esensya na, nano yung espiritu na, ning batas ay iti. Limbawa nga na kining ebanghelyo, miturunan niyang minuna kay katamo nga na, kamakamate. Keni po, at inang may kamate kay kayo.
O tayo ko makamate, warning kay sabihan nyo, may bugta kang paten nga mo, tayo may patuluyan, paten mo ne po. O tayo may apate-pate, bakit tatakot kang masukol? I don't think so. Liwak mo ito yung sangkat. Noon atin tamong maragul apan lalawe keng biye. Atin tang maragul ang kagalangan, respeto keng biye. That we respect life as it is very sacred. Sagrado yung biye kay katang. At uling sagrado yung biye, ba't niya kay ngapong gino? Alangaliwang manikwakan niya, nung emo mo naman, ngapong gino. May kakabit king gamat mo, ing biye na, ning meto nga tao. O itay ni sensya na, ning batas. It's not only na, kumakamate, nun ating ko kasing paggalang at maragula respeto, king biye, uling sagrado yung ti. Po. Kaya ning ebanghelyo nga na, bituro mo naman kaya kayo kamakipangalugot. Aliwa mo itang ating number 2, number 3, number 4, at hanggang eskabetse nga na. Aliwa mo ito, no Linawe miya mo kaning meto nga babae at ikang pamangaibugan kayo. Di kasalan na kakitang babae nga ito. Because it all starts there. Magumpisangan ka rin. Anyapin, mo itang makipangalugot, no naning esensya na niti. At ikang paggalang ka rin babae. At tapat ka nung talasawa ka. Tapat ka nung ating kang karelasyon po. O ini nga manwana ni nga pong Gino. Aliwa mo itang makipangalugot. Ikatlo nga na kining ebanghelyo, bituro mo naman, gustong sinumpa ka, lakwas sa sinumpa ka kay nga pong Gino, tuparan nga na. Mo na kailangan sumpa nga na ng Ginong Jesus. Kasi nga na, nung nung ali. Aliwahit ng nga mo, pero ali naman pala. Mimwakata, kumare. Aliko! Kapwakan ta ka, tas boses. Nepo, aliwahit ang amano mo, pero aliwahit ang amanwan mo. Nepo, o hindi nga manwan na ni nga pong Gino kay katamong Kaluguran kong kapatid, misan, kimbirana po nga pong gabi. Kilala niya pa yung pong gabi, Torres, Nepo. Kimbirana po, makadestino niya kay Nikindaw, San Lorenzo, Nepo. Bayok po mirasketi. Nyanyang kaibat ning misa, pagkwento kami, dinina na akong briefing, pilala mo sakop, makanyan, kaibat pareho kaya pa mo karanasan. Ya, bayo ya mirasketi, bat ya madapdap. Resettlement, tama? Yako po bayok mirasketi, bat kumulaon. Resettlement kaya pareho. Sadya katang maya na schedule nga na, karas mo kanyang karin na kabayat yung schedule mo nga na. Kwento. Malambat mo rin. May akala ko nung ang desinim ba, kami na nga tuwa. Atat na ako po kanyan kaya parking. Kanyang batat na ako nga na, o pala mo po remaining kalami ini, ano yung kabisa, dala mo niya. Siyempre, dala ko na sayang naman. So, kingwake, de la kerugu. Nang papunta na kayo po kitang parking, ano yung pag-yuke sa kayo ko kering kilok, dala kayo po kitang compartment, kitang gulot. O tayo po apansinan at yung pong rampa, dito pong pag-stop na karesakin, ditang kudrado lang makanyan, po. So, atin palang makanta, pakapadano po resolunan ng parking. Aro, Diyos ko, sinabi timbitis ko, may kurusing metong kumbitis, at saka ko pumitwag, baloy no kumitwag, plant box ya po, karagul, po. So, niyang katwag ko kitang plant box, may sapat kurgo ka rin tanaman, may itong manala ng mabiye, may lang din tanaman, po. Kasakit, kasi po, taplat, tangaman mo ko rampa, tinod niya po keni, kim ka na kumpwad. Kay ba't, kita namang plant box sa makanyang katas, tinod niya makintagyang ko. Ay Diyos ko, kasakit na kasakit. Po, nga nang hapong gabi, nabaligawan na, okay ka mo, amo, okay ka mo, nga na, siyempre, na po naman pailata, opo, amo, okay ko mo. Halihana, kabisa nga na, nagbalik ka na pa aking kumbento. Painawa kang yan, 5 minutes mo, ana. Binungkad danong, ana. Tsaka ka pa mangisnawa, ana. Hali po, okay ko, muli na ako po nga ako. Mangisnawa ka pa, ana. Lukluk ka, ana. Mangisnawa ko, kumakanyan, po. O rin talagang marine na ako. Sabi ko, sige po, lugob na kayo. Muli na ako po nga ako. Yapang kalwal ko po kaya San Lorenzo, kaya Pisamban, kaya gate. Kalwal ko pa ang makanyan. Pirada ko na yung sakin. Aray! Nga ako. Tsaka pumanagkas po. Kasakit! Nga ako. Ala kong patugot ang kasakit.
Gurgo, sabi kay sarili ko, nahangiwa ako ngayon nga ako. Pinan, dita din pong luluwal. Dita magtinda ka rin bas, dita pong buhat danom, ngara, hopya, ngara, nahuske. Danom nga ako. Takit eh. Sa likod danom nga ako. Pero iti nga manwa na nga po gabi, painawa ka pa. Minum ka pa, danom nga na. Uning, iyak bisang payalata. Makarini. Nyapin, o ita, aliway ita nga mano ko, okay ko mo, but deep inside, I'm not okay. Ali ko, masakit ko daramdaman. Po. Kaluguran kong kapatid ng ining buyan na burini nga pong ginuni, kay it's more than words. What are the unsaid na ano po itang masasabi, o itang importante. At o itang biye mo kakabot tutuki, tutupad, nun kailangan tutupad ka, uling balo mo na ano yung burinang sabihan ning batas o ning panagkat ning Ginoo kay katamo. At po kanong miyasawa na pong Valentine's na. Big date kayo. Kay lila pa mo. Bisala naman. Ngayon i-date with the Lord na muna po. So, ating kanong miyasawa, medyo malambat na larin, they're about big silver noman, mga 38, 37 na lang miyasawa. Kaya may nga talk show, interview na po. Kutang naning host, when was the last time you said I love you to each other? Kapila mo tauling sinabing, I love you nga mo kay asawa mo. May nga paisip la. Kapilan pin nga na ning lalaki. Kaya sabi ning lalaki, po na tandanan nga ning lalaki. Po. May kibating babae, siguro nga na niyang kinasal kami nga na. Kataktaw lang sinabi nga I love you kaya nga na. Di mong host trying to impress. Olay nyo na yung masasabi na I love you, kay metong at metong kailangan niya ito. What to kailangan niya ito? Pero may kibat niya po yung babae nga na. Nang kaya naman, ana. O tamong ibigay kayong kape na, ana. Lugod ko na ita kayo. Itampig sa diyaking paupunan, paugtuan, almusal, o itaning language of love ko. Papay ko na yung lugod ko kayo, ana. May kibat niya naman yung lalaki. Yaku rin po, ana. Ang dati biya kay payslip ko kaya nga na. Happy na yung lugod ko kaya ita nga na. Pero what does it mean? Maglamba ko 38 years nung ako may kalugot. Ngayon po, kumbaga, more than words. Kaluwa mo retang nung nang sasabihan, nung nang masasabi, nun nano yung diwa na niti. Nano yung esensya na. Nano yung espiritu na niti. Kaluguran kong kapatid niya nga na ning Ginoo kay Ebanghelyo, ako mangari ka rin pariseo at eskriba. Bakit? Ang galakit ang amano. Ere lalo nano'y tang amanwana. Yapin po inipamong Domingo ngayon ni karang misa tamo. Wari sinabi ng Ginoo, ila po puryanda ko keng labira ngara. Pero marayula rin pusura kanako. O yan nga manwani nga po Ginoo, it's more of the heart. Nano yung laman ng puso mo. Nang kaya na importante nano sa sabyaning labi mo. Kasi kay ngemu yan. Noise. Po. Yung importante na yung laman at bubusal na ng puso mo. Yapin po, watang tutukita ka rin batas, ka rin kautusan lakwas na iba't kay nga pong Ginoo. We listen to the words, pero yung importante, more than words. What is the spirit of the law? The essence of the law? O itong biyayan tamo. Yung nga pong Ginoo kasi, hakabot manutos. Doon makiutos siya kay katao. Amen. Pasyag tayo po yung kay katao kasalpantayanan. Sa salpantaya po, Inalang king banwa ang pongyato at kang Yesu Kristong anak ng bugtong aginuta mo. Pinagliking upaya ng banal na Espiritu, mibait kang Juan ang Mariang Birhen. Linasa alalan ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungal do sinubliyang medye. Pepay tasya banwa, makalukluk wananing Diyos ipang lubos mayupaya. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, bamukong ka rin mabye ang pumbeng mate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king banal akapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubirang miyering mete at king bie alanganga. Amen.
Manalangin tamo king Dios sa kay katangin pa, ing batas na sulune ning kay katangpie. Katangan pong manalangin, Ginoo, itimawa me ing balayan mo. Ginoo, itimawa me ing balayan mo. Para king Santa Iglesia, ing maglakbe ng balayan ning Diyos, banding pamuntok at galame, so pande ing metong at metong, king espiritu ning kasuyuhan at tapat apamakidamayan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, itimawa me ing balayan mo. Para ka ring pamuntok ding bansa, ban igalang dat itaguyod ing karapatang pantao at magobralang alang patanat para king katuliran at tula ring sabla. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, itimawa me ing balayan mo. Para ka ring kalulu, ding masakit at ding mabibye karing gilid ning lipunan. Ban ing mayap abalita ning lugod at pakalulo ning Diyos, mipasyagya karela. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, itimawa me ing balayan mo. Para kay katangan, ban kapilan man, etaya bibili ing batas, babo ring tawo. Nune, pagkus iuna tayang isane, ing maulang kautusan, ning pamaglugod, king metong at metong. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, itimawa me ing balayan mo. Para ka ring komunidad tang Kristiyana, ban abe-abe tamong pagdulapan ing kaburyan ng Diyos, tanggapan niya ing metong at metong, igalang ing kalayan ning balang metong, at patutu king kayapan ning Diyos. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, itimawa me ing balayan mo. Ngeni, adwan tamo po yung sarili tamong kapagnasan. O Diyos sa ginumi, pakiramdaman mo ring panalangin mi para karing kekeng sarili at para king kabilugan na ketawan. Dinan mo keng sikanan loob maging malaya at apagkatiwalan para karing kekeng sarili at para king aliwa. Antibonong makananong iya, i Jesus ay anak mo, ang mabibiye kayabe mo, manggaman king alanag ka. Amen.
Manalangin kayo kapatad, bandeting kakatamang daon, matanggap larapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan niya sana ning pinuiting daon karinggamat mo, ki ikapuri ang pong ikaligaya ning lagyuna, ki kasaplala tamo at imabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo. O Ginoo, retisan ng ayin mi, linisan da kami at ibayo sikanan, at king pamanupad mi, king kaburian mo, papangituliran da kami, king ablas mong alanangga. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King ginumantabi, kaya kayo, At kaya ka ang timuri, itas yu larim puso yu, makatas na laking Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tang. Iti karapat dapat ang pong matulit. Tunepin karapat dapat ampon matulit sukat ampon makakabusing puryan ampon pasalamatan da ka kapilanman ampon lukarin manoy pa Diyos sa malugod ampon maganak ka king kapamilatan ng Kristong ginumi. Paulining pakalulo na metagkilya kapanamdaman king tao migkamali ampon mi kasala. Ulinita biryanang magpakumbaba at mibait king Nuana Virgen king pamaylas na king krus, kinabos na kami king kamatayan na yalanangga, at king pamasubli ng mebye, pigkaluba na kami king biye alanangga. Ulinita, kambering sa blangkoro ring anghel ning banwa, daralit kami king ligayam, walang tuknang ngamingan pupuri. Ligaya o sana, ikakatas na kasan, nuwaliya itarata, ikagyuring inu, o sana, ikakatas na kasan, nuwaliya itarata, ikagyuring inu, o sana, ikakatas na kasan. Ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtugming espiritu mo antimoy titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalanan at parake kami, gawa na lang katawan ampon daya ning ginuming Yesu Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang lubdinaw ning diena, king pamaylas at kamatayan na, kinwaning tinape. Pe pasalamata na kat pinuri piraso ning tinape dinuang niti. Karing disipulo nat nga na kuanan niya iti ko nganat mangan ko kaniti. Uling iting katawan ko amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan kinwaning kalis. Pasibayo pe pasalamata nakat pinuri, dinwang niti karing disipulo nat nga na, kuanan yeti, ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iting kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayot para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran la ding kasalanan. Daptan nyo'y tiking pamigaga na kayo kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. I Cristo Medea, I Cristo Medea, I Cristo Dadangyaman, I Cristo Medea, I Cristo Medea, I Cristo Dadangyaman. Tingkat ng panahon. Ini ang ening gaganakan mi o mapamakalulog ipaing kamatayan ng poning pangasubli ng mebye, daraon miya keka, iting tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya kay pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulok king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan meoy pa, ing banal kapulungan mo ang makanaganap king meto, yatuban mi ganap ya saking lugod. Kambe ng Leo, ing Papa mi, Florentino, ing Orsobispo mi, Pasyano, ing Obispo, ay merito ding sablang pari at diakono at ding sablang susuyo, king banal na kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatid mi, aminuna ng pepaynawa, king pihong kapanayan, ing pangasubling mebye, king pakalulu mo'y dalamulat ding sablang mayango na biyeketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biela nangga. Ban kambe ning wana Virgen Maria induring Dios, kambe ng San Jose, ing mal ng esposo, kambe ring wana apostol, at ing sablang banalami biye-biye kalugod-lugod ke kaking kekaba ning panahon, apuriyan ang pon apaligayan na kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristo, anak mo. King kapamilatana kambenam pon keya kagumning banal Espiritu sablang parangalampon ligaya keka o Diyos ipang lubos mayupaya manggaman king alanag. Anting meto nga pamilya maustaking maluguday pa king panalangin tiro ning Ginoo. Itangan po Ipamiya Chubanwa ni Sangdadia inglan yumu datangin kayarianmu ni pamituan hidupmu ketisulit at dibanwa ni pamituan hidupmu ikakadati kinaldoano iliemu ke kami kinaldoheri ako'y patawamu ke kami ding salangin keka at di pamamatawan mi karing ikasalang ke kami mga emuke tay sa ulking tukso lunay kabuski
Ikabos mo kami king sablang Maroko, ipamalugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopa ning pakalulu mo mitimawa kaming parati king pamanalipa ning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pon pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. O ginuming Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, at ngayon isasabyan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mula sana babalikdan din kasalanan mi, no na ing pansinan mo ing kasalpantayanan, ning banal na kapulungan mo. Layon may pamayapan ang puanpisan meto nga nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyempon magari, manggaman king alanangga. Amen. King kapayapaning ginumanatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimon, Ipakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Spirit you. Spirit you. Nyo'y kordero ning Dios, nyo'y milalako king kasalanan ning yato, luan na ring maiyaos king dulang ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yakisming amano mo, kumayap na ako. Ning katawan at daya ng Kristo, ingata nakatas sa bisag sa nagkaking pie alalaga. Amen.
from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Manalangin tamo. O Ginoo, pagkalugmusana king ikaming mesese kaniting maligayang pamangan, pagdulapan miyang parati iting tinape at tunay makapagpakalam biyeke kami. Itingan puaduan mi king kapamilata ng Kristo, Ginoo mi. Amen. Luklok tapusan. Kalupa po isadya, third Sunday po ngeni, natin tamo pong second connection. Nung po magkamali pero i-check keng masalese, World Day of the Sick. Yan po yung kakatamong beneficiary, ulit pong fiesta napin ning Birhen, ning Lourdes. Amo po ng ustuya. Pero wala mo ustuya. Tayo. Okay, hakit kanyang kid. Ustuya po ka no. So, World Day of the Sick na po. Yani, sabi kalupa ng penga ko every third Sunday, mag-report ko po tungkol kayong financial statement. For the month of January po, the mass collection is 107,451. Mass intention is 17,100. Baptism, 59,900. Wedding, 62,000. Canonical documents, 5,700. Mortuary, rental, 67,500. Office donation, 1,500. Online donations. Online. Zero. Kakabit yun naman ng accountant Gcash yan. Kota naman na nelati. Dagulye ken tutuki. Online donation po zero yun. Pangnibayo ko po kasi nga tsuko ka rin king Good Shepherd. Meto ya ka rin maraguling kaya kaming online donations. Kaya di po masizero yan. Operation o total tamo pong income for the month of January is 321,151 pesos.
Impong making expenses, operation, and parish rectory related, o hindi po yung operational expenses, 115,500. Kung mangutang no, bakit? Hindi kayo. Kasi po ating meto nga major repair, may sira, pagawa, nung magkamali, nung aircon is something like atong karing gagawan ken. Parish rectory related expenses, 78,915. So, ngay ganaganap pong expenses tamo for the month of January is 126,735. Pitnantaya po ito, 50% share for the parish fund, 63,367 and 95 centavos. 50% share parish priest share, 63,367.94. O hindi po yung parish fund. Dahil total na po ng parish finance council. Parish fund available as of December is 92,962.09. May total expenses pong 42,576.50. Yung fund balance, 50,385.59 centavos. At ila pong linog for the month of January, Linog Lapuren Chapel and Organization Dues, 9,600, and add the 50% share from the parish income, yapin po yung 63,367, impong cash total funds available as of January 31 kay PFC is 123,363.54. Di ko pong kuta. Kanina ko mga langkutang. Nung atin man po, pakilawe nyo niya mo po itang details, breakdown da po rin, gana-gana tsuya po keng katamong bulletin board. Tutuki ko pong announcement on Wednesday, Miyerkules de Ceniza na. Ash Wednesday na po, niya agkatandakongan po na abiyabi tayo ang tingmeto nga parokya, ibuklat, ing liturhiya na ning Kwaresma, keng mga pamilata na ning pamangas kasapu, ken pong Miyerkules de Ceniza. Atin pong Martis de Miserere, ita pong alas 5 ninggat panapon sila ban na ringgang palaspas. So ringgang pong palaspas, ang gana lamo pong bukas. Ngeni, nga na lang yung tanggap kami karetan lumang palaspas asilaban king Martis de Miserere ang gabitan tamong abu para king Miyerkules de Ceniza. During that day also, then pong apostol may pakilala na lang naman. So, nung bisaka tapong mag-attend, gatpanapon niya po ito, mga bandang 5:30 in the afternoon. Po. So, reta po rin schedule. Keng pong Ash Wednesday at sula po keng page tam. Then pong misa, kay di parokya, alas 7 ning abak, kay bat gatpanapon. Alas 5 ning gatpanapon, ang po pa pong 6:30 na ning gatpanapon. At lula pong misa, alas 7, alas 5 ning gatpanapon, ang pong 6:30 ning gatpanapon. Bisa ko pong mas maranon, detang mag-opisina, alas 6. Karin po kay Santa Cruz. Bisa tamo pong late naman bagya, ta 6:30 kaya ni Pisamban, English ya, pero atin mo naman po 6:30 karin king Kalsara, kapampangan niya. O rin po rin choices tamo. Pakilaway yun na lamo po kay katamong page. Pag naka, 16 years old and above, fasting and abstinence. Doon na lamo po rin, Ash Wednesday, Good Friday. All other Fridays, or any day of the Lenten season is devotional. Po. So, iya po mandatory. Pero yung mandatory is Ash Wednesday and Good Friday. Ipo ka nung Miyerkules, 7:30 pa lang, Mapnamurgo. 7:30 na yung ngabak, kay bat 5 in the afternoon, 6:30 in the afternoon. Tingong ko tahan. Isanong muli, talakatana. Ing ginumanatili, kaya kayo, At kaya ka antimurin. bendisyonan ako ng Diyos sa mayupayang tutukan berin kaya kong familia, kilagyo ng ipam po ng anak po ng Espiritu Santo.
Amen. Ing misa mi daw ne umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Mayapayamak po kay Kongan.